Let's splash in the puddle. Vamos a chapotear en este charco. Splash. Chapotear. Emparedado de mermelada y crema de cacahuate. Peanut butter and jam sandwich. Peanut butter. Crema de cacahuate. Jelly. Mermelada. Bread. Pan. Plate. Plato. Knife. Cuchillo. To open. Abrir. Grab a slice of bread. Agarra una rebanada de pan. I love peanut butter and jelly sandwiches. Me encantan los emparedados de crema de cacahuate. Spread the peanut butter. Unta la crema de cacahuate. To spread. Untar. We gotta spread the peanut butter all over the bread. Tenemos que untar la mantequilla de cacahuate por todo el pan. This is hard. Esto es difícil, But it's fun. pero es divertido. Now on to the jam. Ahora con la mermelada. What kind of berries are there? ¿Qué tipo de moras son? Cherry. Cereza, Strawberry. fresa, Raspberry. frambuesa, Blueberry. mora azul, Blackberry. zarzamora, Quarters. cuartos, To share. compartir, To bite. morder, To chew. masticar. Let's try bowling. Ahora juguemos boliche. Throw the ball down the lane Arroja la bola por el pasillo and knock down the pins. y derriba los pinos. I want the red one. Yo quiero el rojo. What color do you want? ¿Qué color quieres? Will the ball hit the pins? ¿La bola le pegará a los pinos? Sí les pegó. Yes, it did. To push. Empujar. Let's try again. Vamos a intentar otra vez. He's carrying a bowling ball. Él está cargando una bola de boliche. Will it hit? ¿Y les pegará? Strike. Chusa, les pegó a todas. It was almost a strike. Fue casi una chusa. Again. Nuevamente. It is not ready. No está listo aún.
We have to wait for our next turn. Tenemos que esperar nuestro turno. Didn't knock any down this time. No le pegó a ningunos esta vez. I'll try again. Intentaré de nuevo. Even the little girl is trying. Incluso la nena está intentándolo. Now it's Susan's turn. Ahora es el turno de Susan. First, the peanut butter. Primero la crema de cacahuate. If I keep practicing, I'll get better at spreading this. Si sigo practicando, voy a untar la crema mucho mejor. Open the jelly jar. Abre el frasco de mermelada. Grab another piece of bread. Agarra otra rebanada de pan. Oops, I should have put the jam on the inside. Hubiera puesto la mermelada por dentro. It still tastes good. Aún así sabe bien. I like spending time with my brother. Me gusta pasar tiempo con mi hermano. Owl. Búho. Pig. Cerdo. Yum, ice cream. Helado. Sheep. Oveja. Now let's play a game. Ahora juguemos otro juego. Let's build a tower. Vamos a armar una torre. Let's make it nice and neat. Vamos a hacerla bien ordenada. Let's build it carefully. Con mucho cuidado. Let's build it tall. La construyamos muy alta. Higher. Más alto. It's getting pretty tall. Is it gonna fall? Se está haciendo bien alta. ¿Se nos irá a caer? Let's take a block up from the bottom and put it on top to make it higher. Quitaremos una pieza de abajo y la pondremos hasta arriba para que se haga más alta. Let's grab another one. Y una más. Susan's turn. El turno de Susan. We have to be very careful. Tenemos que tener mucho cuidado.
Wow, we keep building it higher. Continuamos haciéndola más alta. Watch out! ¡Cuidado! Is there any blocks left we can use? ¿Aún quedan piezas que podamos usar? Oh, it looks like it might fall. Parece que se podría caer. But we just keep going. Pero solo continuemos. Wow, it's balancing on one block. ¡Wow! Se está equilibrando en solo una pieza. It has to fall now. Ahora sí se tiene que caer. Casi, casi. And it keeps building higher and higher. Y la sigue construyendo aún más alta. This is a fun game. Este juego es muy divertido. Oh no! Thank you for playing. See you next time. Gracias por acompañarnos. Nos vemos.